Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışam ve kelecek bir saat devamında biz musafirmiznen beraber Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etecekmiz ve, şübesiz, bizim halqımız, halqımıznıñ kelecegi, halqımıznıñ kelecegi ile bağlı faaliyet ve ilâhre bu kibi meseleler bir saat devamında bu studiyada Yañğıraycaq. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını çıqaracaqtır. Sizni meraqlandırğan bir de bir sualleriñiz peyda olacaq olsa, buyurıñız, studiyamızğa telefon açıñız ve olarnı seslendirmege imkânıñız bar. Studiyamıznıñ musafiri ise Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini İlmi bey Umerov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, İlmi ağa. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Biz bugün yayınımızda da Refat ağanı da bağlamağa planlaştıramız, soñra işğal etilgen Qırımdan da milliy areket veteranlarımıznı da bağlamağa planlaştıramız, sayğılı arqadaşlar, ve soñki haberlerni olarnen de muzakere etecekmiz. Lâkin siziñ de bilgeniñizge köre, malüm olğanı kibi, dört künden soñ Qırımtatar bayraq künü qayd etilecek, 26 iyün künü, ve İlmi ağa bu meselenen yaqın oğraşqan insanlardan biri. Soñ, İlmi ağa, kene de dört kün keçti, endi siznen keçken afta bu aqta laf etken edik, amma kün, künler yaqınlaşqance kene de bu meseleni kötermege isteyim siznen beraber. Endi plan barmı, yani tizilgen, endi böyle konkret şekilde belgilengen tedbirler barmı? Bar, rusça aytqanda, vırisovyvayıtsa. Biz yazğan ya da biz aytqan malümatların mektüp olaraq berdik meriyağa, şeer yolbaşçısına, bir danesini de daa red etmediler. Red etmeseler, demek yasaq yoq. Biz planlaştıra edik, balalar merasimleri, yürüş, Hreşçatik boyunca soñundan başına acı, avtoprobeg, Dneprın sol tarafından oñ tarafına keçip, meydanğa acı ve miting. Bir danesini de red etmediler. Tek bir istegimiz bar edi, büyük bir şarğa bayraq baylap kötermege, o, ğaliba, olmaycaq. Ne içün? Onıñ etrafında çoq şübeleneler. Razılıq berilmedimi? Razılıq berip, bermekte degil iş, red etecekler, ğaliba. Yarın neticesini bilecem. Ana o bir merasim olmaycaqqa benziy, qalğanları episi olacaq. Ya saat endi bellimi? Çünki men seyircilerimizge de qayd etmege isteyim, sayğılı dostlar, 26 iyün künü, bu cuma künü ola, ATR telekanalınıñ yayınında bütün kün devamında marafon ötkerilecek ve canlı yayınlarımız şimdilik belgilengenine köre saat on dörtten 21-ge qadar devam etilecektir ve biz bu yayınlarımız devamında Qırım bayraq künü ile bağlı soñki haberlerni, adiselerni muzakere etecekmiz, bayrağımıznıñ bayraq künü aslında laf etecekmiz ve, elbette ki, bu çerçive içerisinde bizim marafonımızda qırımtatar halqımıznıñ kelecegi, kelecegi ile bağlı faaliyet, areketler ve ilâhre bu studiyada yañğıraycaq ve biz studiyamızğa çeşit musafirlerimizni davet etmege planlaştırdıq. Onıñ içün azır oluñız, seyir etmege azır oluñız, biz ile oluñız ve eñ müimi, şimdiden anons bereyim, sayğılı dostlar, Qırımda bir de bir tedbirler olacaq olsa, lütfen, bularnı telefonlarıñızğa çıqarıñız, video çekiñiz ve bizlerge yollañız, biz mıtlaqa işğal etilgen Qırımda angi bir şartlar, angi bir şaraitler olsa olsun, Bularnı yayınlamağa tırışacaqmız ve yayınlaycaqmız, yayınlarımızda kösterecekmiz. Onıñ içün sizden videolarnı ve tedbirlerniñ videolarını bekleymiz. İlmi ağa, ya mına menim bilgenime köre, ukrain telekanallarınıñ bazıları bu kün özüniñ kanallarında qırımtatar bayrağını böyle asmaq kerek edi. Bu doğrumı malümat ve angi bir telekanallar buna razı oldı? Biz muracaatta bulundıq. Natsionalnaya Rada degen bir strukturağa, olar qabul ettiler bizim mektüpin, amma qaysı kanallar qabul etecek, qaysı qabul etmeycek. Şu künü bilerik, körerik. Amma angi kanallarğa yolladıñız? Biz yollamadıq, ana o Natsionalnaya rada po televeşçaniyu. E, a siz bilesizmi angi telekanallar, misal olaraq, çünki bizde Yoq, mında. men ögrenmedim o meseleni. Ya nasıl siziñ ümütleriñiz nasıl? Men bellesem, bir qaç tanesi mutlaq qabul eter, bir qaç tanesi mutlaq qabul etmez. Medvedçuknıñ kanalları. O bir qaç tane degil zaten Ukrainanıñ Yarısı onıñ yarısından da elinde. çoq eñ meşur kanalları Onıñ içün, oña ait. Amma bizge yahşı baqqan soyları ebet qabul eterler. Soñra Qaysıları aytıp oturmam, çünki prognoz o yahşı şey degil. Şübesiz. 26-ncı künü körerik. Soñra şunı sormağa isteyim. Menim bilgenime köre, böyle tögerek masa ötkerilmesi kerek edi ve siz de bu aqta aytqan ediñiz, millet vekilleri de bu tögerek masağa qoşulacaq eken. Mına endi. Asıl millet vekillerini tögerek masası Yuqarı Şurada olacaq. Bizim vekillerimiz bir qaç adam olacaq, çıqışta bulunacaqlar. O kündüz olıp keçecek. A kim anda olacaq bizim temsilcilerimiznen? Men mutlaq kim olacağını aytıp olamayım. Ya Millet vekilleri olur, ebet, Meclis reisi olur, belkim bir qaç adam daa olur. Ya siziñce, yani belki bir feedback alğandırsıñız, angi millet vekilleri iştirak etecek, angi firqalardan iştirak etecekler? Er bir Kim bu? firqadan bizim meseleni tanığan, bilgen ve desteklegen soylarını davet etecekler ve bu tögerek masanı teşkil etken komitet episi davet etilecek. Episi kelirim, kelmezim men aytıp olamayım, amma komitet episi, bütün davet etilecek. Asıl olarnıñ adından olacaq bu tögerek masa. Bu tögerek masada siziñce ne muzakere etilmeli? Ne muzakere etilecek? Ukrainanıñ pozitsiyası nasıl olacağı. Qırım. Eñ esas. Qırım vaziyet, nasıl vaziyette olğanını muzakere etecekler. Men bellesem, şimdi referendumge azırleneler Rusiyada ve nasıl Qırımğa baqışı bar, nasıl Qırımnen bağlı, nasıl Qırım problemasını qullanmağa isteyler, o meseleler de aytılır mutlaq. Mına referendum aqqında laf etecek olsaq, birinci iyül künü malüm olğanı kibi, Vladimir Putin Rusiyede referendum ötkerilecegini ilân etti ve qanunsız bu referendum de işğal etilgen Qırımda ötkerilecek. Siz nasıl baqasız bu asılında Putinniñ teşebbüsine? Ne içün o bunı yapa siziñce? O daa bir kere Qırımnı qullanıp, saylavğa azırlengen dayın bu referendumge azırlene ve daa eki kere aqqı olacaq Rusiye prezidenti olmağa. Bunı esas maqsadı Qırım problemasınen, Qırımnıñ vaziyetinen daa bir kere qullanmağa. Qırımtatarlarnıñ, siziñ tüşünceñizge köre, bu referendumda iştirak etmesini köstermek onıñ içün ne qadar müim? Bir qaç tane adam kelse bile, onı kartinka olaraq kösterecekler ve qullanacaqlar. Meni, ebet, fikirim, iştirak etmemek. Ne qadar çaresi olğan insanlar iştirak etmemek kerekler bu qanunsız bir meropriyatiyada. Amma siz Qırımdan vatandaşlarımıznen laf etedirsiñiz, Bağçasaraydaki bizim semerdeşlerimiznen laf etedirsiñiz. Aytalarmı, siziñ bir malümatlarıñız barmı, kelelermi, misal olaraq, olarğa İşten çıqaracaqmız dep böyle qorqutuvlar barmı? Çünki bu ilk defa olmay da böyle şey. İşğal etilgen Qırımda zaten bu müddet devamında bir qaç kere böyle sözde seçimler, referendumlar olıp keçti ve qorqutuvlarnı biz zaten körgen edik. Şimdi de bu siziñ tüşünceñizge köre yapılacaq şeymi? Yapılacaq em yapıla. Episi yolbaşçılarğa, kiçkene şirketten başlap, büyük kollektivlergece basqı yapılıp başladı. Episi videoğa çıqarıp malümat bermek borclu kiçkene naçalnik büyükçe naçalnikke, o daa büyükçesine, episi adamlar telefonnen foto ya da video çıqarıp, neticesini, nasıl rey bergenini köstermek borclu özüniñ yolbaşçısına. O iş alıp barıla. Amma men bellesem, bu qorquzmaq maqsadınen yapılğan işin neticesi olmay edi. Saylavlarda, misal içün, adamlar özü nasıl istegen dayın rey bereler ya da asıl kelmeyler, kimseni repressiyağa bu meseleden oğratmadılar. Amma bizim zaten... Çünki insanların ne qadar Rusiye qattı qanunları imidji olsa bile, kerçekten bu meseleden repressiyalar men bilmeyim, eşitmedim olğanını. Basqı yapalar, amma saylav ya da referendum kününe qadar. Soñ unutalar, başlaylar qullanmağa ana o ğariplerin kelgen soylarını propaganda yapalar, olarnı kösterip. Teşviqat eteler. Amma zaten biz kördik, bu altı yıl içerisinde halqımıznıñ ekseriyeti sağlam ve zaten böyle kibi tedbirlerge, qorquzuvlarğa bile baqmadan barmağanlarını kördik. Men şimdi de işanam, er vaqıttaki qadar 90-95 fayızı bir barmaycaq. Mına baqıñız, bu Rusiyeniñ Anayasasına deñişmeler ile bağlı iş gruppasınıñ reislerinden biri Andrey Klişas böyle meraqlı bir şey ayttı, ne içün kerek eken bu Anayasağa deñişmeler ve bu Qırımnen bağlı onıñ şimdiki sözlerini diñleycekmiz. Keliñiz beraberlikte, sayğılı arqadaşlar, diñleyik. Це записано для того, щоб ніхто не міг серйозно внести поправку до законодавства, за якою Крим передається Україні. Це робиться для того, щоб жоден орган державної влади, включаючи президента або парламент, або уряд, не могли серйозно вести переговори, наприклад, про повернення Криму Україні. Biz ile şimdi canlı bağda Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat bey Çubarov. Refat ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Refat ağa, şimdi bu Andrey Klişasnıñ aytqanlarını diñlediñiz. Demek, bu Anayasağa olarnıñ kirsetecek deñişmeleri aslında olarnıñ qanunlarına ve Anayasasına köre, umumen alğanda, Qırım aqqında bir de bir subetlerni, muzakerelerni yürsetmege yasaq ete eken. Siziñce, bu nasıl tesir etecek bizim küreşimizge, tesir etecekmi, nedir bu siziñ fikriñiz? Yoq, bizim küreşimize bu hiç bir bile qarşılıq yapmaycaq ya da dünyanıñ davranışına iç bir türlü kederler yapmaycaq, çünki diger ülkeniniñ toprağını qırslağan devlet kendi anayasasına istediğini yaza bilir. Amma zaman kelir ve şartlar da öyle hepsi bir yere kelir, adalet tiklemek içün halqara qanunları işletilir ve Rusiyeniñ Anayasasında yazılğanı iç bir türlü buña keder etmez. Er alda biz bilemiz, halqara toplulıq Qırım işğalini qabul etmey, Ukrainanıñ tarafında ve bunıñ eñ büyük isbatlarından biri bu zaten Ğarp devletleriniñ Rusiyege qarşı kirsetken sanktsiyalarıdır. Faqat, eger bularnı köz ögüne alacaq olsaq ve bugün bu işte çıqqan haberni köz ögüne alacaq olsaq, siziñce, halqara toplulıq daa nasıl tesir ete bile Putinge, o Qırım meselesi boyunca muzakereler masasınamı otursın ya da Qırımnımı qaytarsın, nasıl mehanizmlerni daa işlep çıqarmaq mümkün siziñ tüşünceñizge köre, mecbur etmek içün Putinni? Menimce, bu soñki eki-üç kün arasında devamında Putin kendisi bu Batı ülkelerge, aslı kendi kendilerin qomşularına böyle derence düşünmek içün çoq sebep berdi. Çünki bilesiñiz, Putinniñ tarafından böyle bir kendisi yazğan kibi kösterilgen bir maqale. Açıqlandı. İşte bu Ekinci Dünya Savaşınıñ ötkenine 75 sene ve neticeler ve yapılacaqlar deyip, öyle bir şeyler kendi düşüncelerini açıqlamış. Aynı zamanda tünevin Rusiye televizion kanallarınıñ vastasınen böyle bir eksklüziv kendisiniñ açıqlamalarını dağıttı. İşte hem bu maqalede, hem bu tünevin Rusiye televizion kanallarında dağıtılğan videolarda Putinniñ bütün deren fikirleri böyle üste çıqtı, açıqlandı. Ve maña köre, bu sebepten şimdi çoq ülkelerin başlıqları, misal içün Qazahstan ya da Orta Asiyadaki devletler, Polşa, Baltika ülkeleri, olarğa şimdi hiç yuqu yoqtır, çünki Putin oların topraqlarına çoq büyük böyle bir yeniden işte oların topraqlarını Rusiye çekip ala bilir degen böyle bir fikirler olarğa berdi. Bu aslında bu imperialistik onıñ fikirlerini ve bu ambitsiyalarını eşitken oldıq ve siz de bu intervyunı diñlediñiz. Aslında bu sözlerni sağlam insan ayta bilemi siziñ tüşünceñizge köre? Şimdi maña köre de sağlam insan degil, çünki bütün bu kendi devletini idare etmek içün bütün bu mehanizmleri qomşularğa qarşıya ketirecek olsañ, o zaman sende ne sağlamlıq bar? Şimdi Rusiyeni idare etmek içün Rusiyeni bütün qomşularğa duşman etmege tırışa ve aynı zamanda da elbet bunı körip bütün dünya Rusiyeye qarşı tirenecek ve bu sebepten bunı tek hasta padişalar yapa bilirler. Qafadan bu adam kerçekten de hasta, sağlam degil. Mına bu ötkerilecek referendum, sözde referendum işğal etilgen Qırımda da keçirilecek birinci iyül künü. Mına siziñ malümatlarıñız barmı? Çünki siz Qırımdan vatandaşlarımıznen de laf etesiz, muzakerelerde er daim bulunasız. Qorqutuvlar yapılamı vatandaşlarımızğa qarşı işğal etilgen Qırımda ve aslında bu kün siziñ malümatlarıñızğa köre vatandaşlarımız ne yapmalı, ne yapacaqlar? Şimdi böyle qorqutular dediñiz vaqıt birisini böyle çağırıp da eger sen onı yapmasañ, bunı yapmasañ, men, biz sizi işten quvarıq ya da bir şeyler, men öyle daa haberler almadım. Amma böyle basqın umumiy ve bilesiñiz, böyle insanların aqıllılarına basqın, kollektivlerin toplayıp, işte ne sebepten bu birinci iyül, aslı birinci iyül degil de, 25-nci iyünden başlayıp birinci iyülece devam edecek 7 kün işte oylama, голосование. Hepisi de bile ne sebepten, eger, no, birinciden şimdi Qırımnı söyleycek olsaq, Qırımda her bir türlü seçimler ya da bile oylamalar o haqsız. Ve bu sebepten şimdi bu голосованиянı azırlağanları ve organize yapqanları, teşkil yapqanları hepisi bu cinayet sayıldığını hepsini bileler. Ve kendileri de cinayetçi olğanlarına sezeler. Amma baqıñız, bu çoq öyle ola da hayatta, bazıları kendileri cinayet yapqanları zaman çoq diger insanları da bu cinayetlikke gidirmege tırışalar. Dersiñ ki, keliñiz mennen beraber cinayet yapıñız da ve bu sebepten birisi bize soñ bir türlü soru olmaz deyip, öyle psihologiyaları bar bu adamların. O sebepten şimdi birinciden baqıñız, burada bir-eki böyle söyleycegim bar. Çünki birinciden bu haqsız. Bu sebepten insanlarımız qatılmasınlar. Bu Ukraina ve halqara qanunlarına köre Rusiye tarafından oradaki yapılğan oylama, голосование, bu cinayet işi. Ve o sebepten de qatılmasın. Üçünciden, öyle bazı türlü raatsızları olsa insanlarımızın, çoq yahşı bilsinler ki, Rusiye Federasyonunıñ qanunlarında, şimdi orada Rusiye Federasyonu işgalci bir devlet ve istesek de istemesek de, eger kendimizi orada qorçalamaq içün Rusiye Federasyonunıñ qanunlarını da qullana bilirik. Ve Rusiye devletiniñ qanunlarından birisinde öyle maddeler var ki, birisi birisini barıp saylavlarda iştirak etmek içün ya da referendumlerde ses bermek içün birisi birisini mecbur etmege haqqı yoq degen öyle bir maddeleri bar. O sebepten insanlarımız burada hiç bir türlü bile şübelenmesinler. Birinciden, haqsız barmasınlar. Ekinciden, cinayetlik bu. Barmasınlar, qoşulmasınlar, kendilerini bulaştırmasınlar, leke, lekelerini almasınlar ve üçünciden, qorqmasınlar, çünki Rusiyeniñ qanunına köre bu insanınıñ istegine bağlı. İstemeyim, varmaycam. O qadarlıq şey. Mına siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina devletiniñ bu mesele boyunca reaktsiyası nasıl olmalı? Siz cinayet dep ayttıñız da, belki bu cinayetçilerni nasıl etip mesüliyetke çekmek mümkün? Elbette ki, biz añlayız, şimdi elinden tutıp mesüliyetke çekmek mümkün olmaz ise, amma kene de siyasiy ceetten nasıl areket yapılmalı? Şimdi men bunı açıqtan söyleyebilirim. Bütün bu komisyonlarda olğan kişilerin soyadları ebet cedvellerge alına. Burada Merkez saylav komissiya var, bölgelerin saylav komissiyaları var ve köylerde bu oylama, golosovaniyanı alıp baracaq komissiyalar var. Ve birinciden bizim insanlarımız bu komissiyalardan tez-tez çıqsın, eger onda bazıları kirmiş olsalar. A siziñ malümatlarıñız bar, kirdiler, e, bar qırımtatarlar bu komissiyalarda? Men, yoq, mende öyle, böyle sistemalı, tolu böyle malümatlar yoqtır, amma men bilem ki, er bir saylavlarda mecbur etip insanlarnı orağa gidirmege bu rus işğalcileri çalışalar ve bu sebepten insanlarımız birinciden komissiyalardan çıqsın, birinciden oradan çıqsın. Ya er alda, eger, misal olaraq, bu komissiyada bulunacaq insanlar, olar mesüliyetke çekilecek Ukraina qanunı boyunca, doğrumı? Qanun boyunca olar bu cinayetni yapmasına azırlıqlarnı yerine, işte, bu cinayetni yerine ketirmek içün azırlıqlarda iştirak etken kibi kişiler baqılacaq. O sebepten Da, buyurıñız. Baqıñız, Refat ağa, mına biz bilemiz ki, bu referendum, sözde referendum ile bağlı işğal etilgen Qırımda işğalci bu sözde medialar özüniñ teşviqatını alıp bara. Ve mında eñ böyle meraqlı olğanlarından biri bu Elvina Seitova, siz körgendirsiñiz, olar böyle teşviqatçı, çoq pis böyle bir videonı çektiler. Men onı köstermege isteyim em sizge, em İlmi ağağa ve bu video ile bağlı siziñ fikirleriñizni de eşitmege ister edim, siziñ izaatlarıñıznı. Keliñiz baqayıq. Поправки в Конституцию призваны встать на защиту исторической правды. Мы должны сохранить память о доблести наших предков. Поправки в основной закон не допустят искажения нашего многовекового прошлого. Я за честную историю своего народа и своей страны. Я иду голосовать 1 июля. Baqıñız, demek, bu videonı siz kördiñiz, seyir ettiñiz, şimdi beraber baqtıq. Bu Yekaterinanıñ abidesi yanında çekilgen. Mına, Refat ağa, siz köresiñiz, e, şimdi bu abideni ve o abideniñ arqasında işte bu şimdi resimni, e, köresiz, anda Yekaterina tura, demek, sağ-sol taraftan da Potemkin bar ve ilâhre. Ve köresiz, e, Tizlerde turalar qırımtatarlarmı, kim anda, türklermi, soñra daa bir qaç Yekaterinanıñ yanında. Bu nedir siziñ tüşünceñizge köre? Nasıl etip izaatlar ediñiz ki bunı? Çünki Yekaterina, e, birinci işğal, 1783 senesi. İşte bu insan özüni qırımtatarmı dep adlandıramı, bilmeyim, amma böyle teşviqatta bulunması sizi, sizde nasıl islerni peyda ete? Çoq acınıqlı. Kerçekten de çoq acınıqlı, çünki bunı yapqan episi bizim vatandaşımız, kendisine men de qırımtatar deyen birisi. Amma siz şimdi maña o qadar detallerni köstermeseñiz de, fikirimi söyleye bilir edim, çünki. Katerinaya geldiğimiz vaqıt bütün milletimiz bile ve milletimizde bilmegen böyle bir kişi yoqtur. Bizim 300 yıl devamında olğan qocaman devletimizi yıqtırılğan zaman bu Katerina zamanı. Devletimizi yoq etken Katerina ve milletimizi ayaq dibine alıp da orada episilerini kül etmege tırışqan bu Rusiyeniñ padişalarından başlanğıç bütün bu çalışmalarnı Katerina yaptı. Ve bu sebepten bu Ukraina bağımsız devleti tiklengen soñ ne qadar ruslar Aqmeçitte Katerinanıñ abidesini qoymağa tırışmış ediler. Bu Şuvaynikovler, digerleri ve bizler bütün toplum olaraq orada hepimiz birlikte oña qarşılıq kösterip, biz olarğa hiç bir fursat bermemiştik. Men kendim burada milletvekili olaraq qaç kere burada Kiyevdeki bu koridorlarda bularnı çezmege çalışmış edim. Şimdi ebet Rusiye Qırımnı işğal etken soñ birinciden Katerinanıñ abidesini ketirdi, çünki qırımtatar milletini bu Qırımnıñ toprağından ya da dünyadan yoq etmege bütün başlanğıç adımlarnı başlağan Katerina edi. Ondan soñra gide-gide Staline keldik, soñ işte diger zamanlara keldik. Ve şimdi bu abideniñ yanında milletimizi bu oylamağa çağırğan bu aqız, işte bunı añlamadığından degil, bunı ruslarğa daa çoq ziyade yaqınlaşmaq sebebinden yapa. Bu em acınıqlı, em de çoq namussızlıq burada. Eger birisi cail olıp da bunı yapmış olsa edi, o zaman der edik ki, bu insan tarihni bilmey. Amma bu aqız kendisi tarihten oqudı, Katerina ne olğanını bile ve kelip de oraya, baqıñız, onıñ kötüniñ dibine tıqılıp oraya milletimizi aldatmağa tırışa. Bu kendisine başına büyük bir, böyle bilmeyim, büyük bir utançlar ketirdi o qız. Çoq, menim içün bu çoq yazıq, yazıq. Bu qız şimdi kendisini milletin sınırından çıqardı. Barıp da şimdi bu ağır durumda yüzlernen kişilerimiz hapiste olduqları vaqıt, yüzlernen olarnıñ balaları babasız qaldığı vaqıt, on binden, on biñlernen degil, amma endi 20 biñden ziyade vatandaşlarımız Qırımnıñ tışarında mecbur olğanı sebebinden şimdi rusları maqtamaq içün Katerinanı qullanması o sıñırsız bir şeydir, aqılğa sığmaycaq bir şey. İlmi ağa, ya siz ne dersiz? Çünki sanki dersiñ bu insannıñ qartana-qartbabalarını 1944 senesi evinden sürgün etmediler. Men de aynı şunı aytacaq edim, anası-babasını acınıqlı bir vaziyetke taşlay bu qız şimdi. Özüni anav, bilmeyim, murzalarım, beylerim, kimin kösterdiler anda, Katerinanıñ aldında tiz çökken türk ya da qırımtatarını kösterdiler, bu da öyle soylarınıñ sırasına keçti şimdi. Ya siziñ tüşünceñizge köre, mıtlaqa biz bir kün evge qaytacaqmız ve ümüt etem, bu yaqın vaqıtta ötkerilecek. Halqımıznıñ ekseriyeti sağlam olsa da, boysunmağan olsa da, kene de er bir halqta olğanı kibi bazı böyle insanlar andan çıqa. Ve Qoy köpeksiz olmaz deyler. E, doğru aytasız. Ve atta bizim Milliy Meclis strukturamızda da bazı öyle bir qaç kişiler bar. Refat ağa, nasıl tüşünesiñiz, ne olacaq bu insanlarnen biz Qırımğa qaytqan soñ? Şimdi bu sualiñize cevap bermez önce, şimdi sizler İlmi beynen qonuştığıñız vaqıt Ankaradan Bu bizim oradaki qırımtatar derneklerin platformasından haber keldi de, olar işte aynı bu mevzuda, bu Rusiye Federasyonu kendi Anayasasına gidirilecek deñişmelerin etrafında böyle bir beyanat dağıttılar da, şimdi onı da maña gönderdiler, amma isteyen arqadaşlar bu oların saifelerinde bunı baqarlar, Qırımtatar teşkilâtlarınıñ platforması. İşte bu bütün bizim oradaki derneklerimiz. Ve neticede, elbet men onı hepsini oqumam, amma neticede böyle. O gidirilecek, gidirilecek denişmeler Rusiye milletinden dışarında her bir diger milletlerge yaşayışqa iç bir şans qaldırmacaq. Bütün Rusiye edebiyatı, Rusiye ruhu, Rusiyeniñ bütün bu, bilmeyim, istedikleri Rusiye Federasyonında daa çoq quvetleşecek ve diger ve birinciden türk toplumlarına, şimdi bular tek Qırımnı qonuşmaylar, çünki Qırım işğal olduğı biline olarğa da, şimdi Rusiye Federasyonında diger türk toplumları da bar, başqırtlar barlar, yaqutlar barlar, tatarlar barlar ve digerleri, şimdi bunı söylediler de, o sebepten bütün vetandaşlarımızı, Qırımdaki olğan vetandaşlarımızı da biz söylediğimiz sebeplerden işte bu cinayetke qatılmasınlar ve aslı saylavlarğa barmadıqlarına böyle rica eteler, çağıralar. Çağırmalar. Bunı söyleyeyim dedim. Siziñ sualiñizde şimdi baqıñız, men Allah köstermesin birisini qorqutmağa istemeyim. Çünki qorqutılacaq şeyler endi oldı ve keçe. Eger bir insan Katerina abidesiniñ yanına kelip de, o Katerina tarafından milletimizin bütün tarihi o qadar böyle keskinden yıqtırılğan, denişken sebebini bilip de milletimizge, Rusiyege sevgi köstermek içün böyle bir aşlama yapacaq olsa, bu kişi kendisi yahşı bile, ne qadar başına böyle işte zorluqlar çıqara. O sebepten böyle kişilerge normal şekilde milletin içinde olması çoq zor olacaq. Belki de afu soramağa çaresini tapabilir, bilmeyim. Amma kene de söyleyim ki, o yañlış yapqan bir kişi degil. O bilip yapqan bir kişi, çünki kendisi tarihçi. İlmi ağa, ya siz nasıl tüşünesiz, bu kibi insanlar afu etilmege lâyıqmı? Meseleler, bütün meselelerimizni çezeyik de, soñ baqarıq, nasıl afu etecemizmi, afu etmeycemizmi, nasıl afu soraycaqlar, nasıl sözler tapacaqlar, oña köre iş tutarıq. Amma şimdi Rusiye öz istegine erişse, Anayasağa deñiştirüvler kirsetse, Rusiye vatandaşları kim olsa olsun, ne yerde olsa olsun, aqılına tüşürmek bile aqqı olmaycaq. Tek aytmaq tügül, tüşünmek, tüşünmege bile mülkün degil, Qırım Rusiye toprağı degil dep. Öyle bir vaziyetke qoya özüni, vatandaşlarını, o qadar anavı Koreyada da yoq. Ve daa şunı laf etmege istedim siznen, Refat ağa. Birinciden şunı aytmağa isteyim, hayırlaymız sizni, siziñ davalarıñız başlağan eken işğal etilgen Qırımda. Bugün birinci mahkeme davası sözde işğalci mahkemede ötkerilgen siziñ davañız boyunca. Soñ nasıl oldı, advokatlarıñıznen laf ettiñizmi, bu davañız meselesi boyunca ne tüşünesiz, nasıl keçti siziñ bu ğıyabiy şekilde ötkerilgen mahkeme davañız? Bilesiñiz, bu maña qarşı açılğan bu davalar, mahkeme davaları çoq gizli alıp barıla. Gizli alıp barıldığı sebebi, işte, tez-tez mahkemeye verip, mahkemeniñ qararı olsun, çünki ve bu qarardan, bilmeyim, belki öyle düşüneler ki, biraz zorluqlar çıqara bilirler, bu, işte, çoq ülkelere barıp kelem, belki burada biraz zor olabilir deyip, düşüneler olar. Amma ne qadar gizli yapsalar da, biz onı erteden duydıq. Kerçekten de gizli yaptılar, çünki saytlarında bir yerlerde menim familiyam yoqtır. İsteseler, bu Yuqarı mahkemeniñ saytına girip, arqadaşlar baqa bilirler. Svedeniya zasekreçenı, öyle bir şeyler. Amma haberimiz oldı, Polozov keldi, yerinde edi, daa onı advokat olaraq qabul etmediler, çünki orada daa formal böyle protsedurlar kete. Baş mahkemeci kendisini iptal etti, çünki olarnıñ qanunlarına köre evelde Ahtem Çiygoza qarşı mahkeme alıp barır dedi de, bizim meni qabaatladıqları Ahtem Çiygozın bir parçasınen bağlı, 26 fevral. Ekinci meni qabaatladıqları, dersiñ ki, menim alıp barğan çalışmalarım Rusiye Federasyonınıñ topraq birligine çoq qarşı yapa da ve men. Rusiye Federasyonınıñ, Rusiye devleti parçalandığına çalışam eken. Bu ekinci meni qabaatladıqları. Biz tırışacaq. Bizim maqsadımız, bunı bazı arqadaşlar söyleyler ki, kerekmi saña, Refat ağa, bu tanılmağan mahkemelernen oğraşmağa? Biz, elbette, onı çoq yahşı añlayıq. Oradaki Rusiye işğalciler tarafından çalıştırılğan mahkemeler, olar haqsız. Olarnıñ bütün qarar, bütün qararları haqsız. Amma aynı zamanda da eger biz bileyik ki, eger orada advokatımız olmasa, oradaki bütün terenden yapılğan detalleri, bütün bu yalanlarnı köstermek içün dünyağa ve dünya dünya huquq sistemaları bar ve Avropa insan haqları qorçalağan mahkeme bar. Yevropeyskiy sud po pravam çeloveka ve bizim maqsadımız işte bütün bu oların azırladıqları yalan malümatlarnı çıqarıp Avropa mahkemesine verip menim şahsiy haqlarımı qorçalamaq degil de, aynı bunı Ahtem Çiygoz da yapmağa tırışır edi, İlmi bey da, qırımtatarlarğa haqsız basqın yaptıqlarını bizge dünyağa añlatmaq ve köstermek içün oradaki advokatlarımız çalıştılar ve çalışacaqlar. Endi maña keldi sıra. İnşallah, bizimki de böyle çoq insanlarımız içün meraqlı, meraqlı olur, faydalı olur. Çünki bizler o mahkemecilerin yalanları, amma mahkemecilerden önce o araştırmalarını, следствие alıp barğan kişiler de bar edi. Biz şimdi qonuştıq ki, nasıl bizim bazı insanlarımız o ruslarğa yaqınlaşıp, şimdi milletimize qarşı çıqalar, mana bu haq aqlıqnı kösterdik bu abideniñ yanında. Mana menim davamı Magomedov Magomed Farmanoviç degen birisi alıp bara, kendisi de o 2014-nci senesi Nijnekamsk şeerinden, Tatarstandan keldi, amma tatar degil, kendisi dagestanlı. Men, men, men şimdi onıñ Dagestanda aqrabalarını arayım, bazılarını bulundım. Soñ ne yapacaqsıñız olarnen? Yoq, men bir şey yapmaycam. Men olara söyleyim ki, bu siziñ aqrabañız kelip qırımtatar milletiniñ toprağına oradaki siziñ musulman qardeşleriñizni basqın yapmağa tırışa. Yoq, dey, öyle soyları bize aqraba yoqtır, dey. Kittiler olar bundan, deyler. Ana işte bizimkileri de öyle olacaqlar. Orada adalet qurulğan soñ, şimdi ruslarğa çalışqan bizimkileri bazıları mecbur olacaqlar oların, rusların arasında yaşamağa. Milleti bu Magomedov, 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 Magomed degen soyu şimdi Dagestanda yaşamağa olmay. Çünki Dagestanda onı birisi ürmet etmey, çünki rus işğalcilerine hızmet ete, varıp başta Tatarstanda oradaki insanları ezdi, şimdi kelip Qırımda 5 seneden berli Qırımda çalışa. Zaten ihanetçiler kimsege kerekmey, işğal etilgen Qırımda da ihanet etkenler de zaten öyle alğa qalacaqtır, menimce. Refat ağa, ya mına baqsaq, sizge qarşı, e, soñra Lenur ağa İslâmovğa qarşı, Mustafa Cemilevge qarşı şimdi işğal etilgen Qırımda bu davalar ötkerile. Nasıl tüşünesiz, ne, nenen yekünlenecek? Ya da o müim degil aslında nenen yekünlengeni? Şimdi bizler başqa iş, kişilerimizni çoq düşüneyik. Bu men olayım, Lenur bey ya ağamız olsun, Mustafa ağamız. Elbette, bu episi haqsız, amma nasıl olsa da bizler bu diger insanlarımız kibi o qadar çoq zor durumda degiliz. Bizde şimdi 80-den ziyade insanlarımız hapisteler. Ve bilesiñiz, şimdi oradaki vatandaşlarımız da çoq yahşı bileler. Bu insanlarımız endi bayağıları 17, 15, 13 sene hapiske cezalandılar. Episi adaletsizlik orada, hepsi haqsız. İnsanlarımız tek de rusların, ruslarğa yaqınlaşmadıqları sebebinden şimdi oları tez-tez serbest olmasına biz burada işlerimizi devam eteyik de ve benim içün bu çoq önemli. Ve bunı söylemeye isterim ki, men burada bir şeyler açıqlamam, amma bu çalışmalar burada tek bizim tarafımızdan degil, devlet tarafından da alıp barıla. Amma kene de işte bu Rusiyeniñ pozisyonu, işte mana bu 25 iyül, iyün, 1 iyülde 7 kün devamında Putinni daa çoq quvetleştirmek içün голосованияда işte bunı çoq diqqat olmaya kerek. Kim varıp şimdi orada, Allah köstermesin. Men öyle düşünem ki, bizlerden öyle belki de 150 insan çıqmaz öyle o qadar qafası çalışmağan soyları. Amma her bir Qırım tatarı kimler işte varıp da istese 100 dene, 100-den ziyade olmasın. Varıp bu Putinni destek etenleri, aslı bu golosovaniyaya varğan insanlarımız işte bu Putinni daa çoq quvetleştirip, bu zorluqları devam etkenine yol berecek. O sebepten bunı yapmasınlar. Şimdi bunı da söyleyeyim ki, baqıñız, burada men Qırımda bizler içün bazı böyle kimerde yañlış söyleyenleri var da, onıñ içün bir meseleni açıqlayım. Burada birisi Kiyevden olıp ya başqa dışarıdan olıp, birisi oradaki insanları meydana çıqıñız da bilmeyim, barrikadlar quruñız da ve bütün kendiñizi, narazılıqlarıñızı kösteriñiz deyip çağırmay. Ve bizlerde soradıqları vaqıt, ya orada cesaretlik köstermesi, nasıl kendini alıp barması, biz deyik ki, birinciden boysunmañız. Boysunmasañız, varıp olarıñ ayaqlarınıñ ayapqaplarını öpmeseñiz, varıp olar milletke qarşı sizi çalıştırmağa istedikleri vaqıt oña razı olmasañız, o büyük cesaretliktir. Sen avu qız bu abideniñ yanına varmasa edi, bu oylamanıñ etrafında milleti bir yere çağırmasa edi, büyük bir cesaretlik yapacaq edi. Amma yetişmedi buña onıñ işte ruhu. Ve soñki sualim sizge, Refat ağa, mına siz siyasiy mabusler aqqında ayttıñız ve şübesiz körüne ki, bir de bir areketler, faaliyetler yapıla, açıqlamasañız bile şimdi, bazı bir sebeplerden saqınıp. Lâkin kene şunı soramağa isteyim, siz bilesiz, on sekizi mayıs künü Zelenskiynen körüşkeniz vaqıt iş gruppası tizilecek dep aytılğan edi, faqat endi aman-aman bir buçuq ay keçti. İş gruppası aqqında bir de bir malümatlarıñız barmı? Sizge fidbek keldimi Zelenskiyden? Ne vaqıt qurulacaq bu iş gruppası? Şimdi bu hapiste olğan kişilerimizge ve bu siziñ sualiñizniñ böyle böyle direkt bağlısı yoqtır, amma o yoq, orada da biz onı qonuşabiliriz, çünki bu hapiste olğan kişilerimizi biz körüşmelerimizi devam eteyik. Çünki burada bilesiñiz, böyle özel özel teşkilâtlar var, olarnen körüşüyik, yaqında körüştik. Men bir kere de bütün oradaki cedvelleri kontrol ettik, kimler nasıl, kimler hastalıqları nasıl keçe, çünki bazı insanlarımız orada hastalanmaya başladılar. Amma bu siyasiy meseleler, birinciden bu Ukraina Anayasasına deñiştirmeler gidirilmesi ya da qanunları qabul etilmesi, burada biraz toqtadı bu çalışmalarımız, doğrudan söyleyik. Gelecekte baqarıq. Şimdi bizim tarafımızdan bu azırlıqlar er vaqıt var ve biz er vaqıt hatırlatayıq buları. Amma devletteki taraflarından bazıları çoq tez davranmaylar. Bir kereden şimdi keskinlerini, keskin böyle qararları söylemeyim da, biz oları da almadıq. Amma inşallah olur bir neticeler. Çalışıyıq oña. Yani doğru añlayımmı, şimdilik daa bir o prezident ofisinden bir fidbek kelmedi? Şimdi siz baqıñız, menden çıqarasıñız, mende bar, ne vaqıt körüşecek, kimnen körüşecek, nasıl körüşecek, amma neticeler olsa oña söylerim. Çünki bu tehnik körüşüvlerni açıqlamasından er bir körüşüvniñ neticesi oluşu kerek. Geçsin bu körüşüvler, neticeler olsa, Birinciden bizim qırımtatar basınlarına, televizion kanallarına biz bunı bildiririz. Añladım. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov biz ile canlı bağda edi. İşte, İlmi ağa, siziñ tüşünceñizge köre, mına, iş gruppası aqqında laf ettik, şimdi Refat ağanen körüşüvler olıp keçe, dep ayttı. Amma endi bir buçuq ay keçti. Ne içün böyle bu ükümet, eger akimiyetni alsaq, böyle yavaş-yavaş episi areketlerni yapa? Ne içün çozalar bu meseleni böyle? Yavaş-yavaş yapsa edi, bir yılğa sozulmaz edi birinci körüşüvi. Asıl yapmaylar demek mülkün. Olar tarafından initsiativa asıl yoqtır. Bizim taraftan olıp tura, neticege keldik, işte bir kere körüştik. Bu körüşüvde qabul ettik bir qaç tane añlaşma. Bunıñ arasında mına bu iş gruppası. Olar bizden namzet soraycaq, soramaq borclular. Çünki olar tüzecekler, devlet tarafından tüzülecek iş gruppası bu. Ve olar özüniñ tarafından qoşqan namzetlerniñ biznen añlaşmaq borclular dep sayam. Amma birinci adım da yapılmadı, ekinci adımı da yapılmadı. Bekleymiz işte. Ya ne keder ete sizce? Ya da añlamaylar bizim. problema ne qadar müim olğanını, ya da istemeyler, ya da ekisi de, bu eki sebep de bar. Em añlamaylar, em istemeyler añlamağa. Mına eger prioritetler aqqında laf etecek olsaq, siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina ükümeti şimdi qırımtatarlar içün eñ müim yapacaq areketleri nedir? Ana o çoq yıldan berli aytamız, üç tane qanun qabul etmek borclu Ukraina. Şimdi mına bu Anayasağa deñiştirüvler kirsetse Putin, kerçekten de şaqa degil, Rusiyada Qırım aqqında laf yürsetmege insanların aqqı olmaycaq. Tek insanların degil, zaten muzakerelerde diplomatlar olsun, siyasetçiler, er kes. Diplomatlar, siyasetçiler, Putin özü bile aqqı olmaycaq bu meseleden qonuşmağa. Onıñ içün men şaqa şekilinde ayttım, tüşünmege bile ruhset bermeycekler dep, kerçekten de Qırım aqqında tüşünmege bile yol qaldırmaycaqlar. Demek, Ukrainanı temsilcileri körüşüvlerde boşluqqa laf etecekler. Qarşıda oturğan adam onı eşitmeycek, añlamaycaq ve tek özüniñ Anayasasına yazılğan şeylerge boysunacaq. Keliñiz, bizim yayınımızğa şimdi qırımtatar milliy areket veteranı Arsen ağa Alçikovnı bağlayıq. O bizle canlı bağda şimdi telefon vastasınen. Arsen ağa, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Merabañız, nasılsıñız? Allağa şükür, qızım, sağ ol, Maşallah. Allağa şükür, mına baqıp oturam ata yerim. Arsen ağa, bilesiz, sizden ne soramağa isteyim? Mına, işğal etilgen Qırımda, mına, vatandaşlarımız buluna, halqımız, e, siz şahsen mında Ukraina ükümetinden ne bekleysiñiz? Nasıl areketlerniñ yapılmasını ister ediñiz? Ne, siziñ beklentileriñiz aslında neden ibaret? Qızım, men ne aytayım? Men kimseden bir şey beklemeyim. Episi bir-birinen yahşı. Amma bütün areket özümizge bağlı. Ana, biz ne qadar areketçen olsaq, ne qadar qolumızdan kelgen işni yapsaq, ana, neticesini soñ biz körermiz. Amma bular laftan başqa men bir şey beklemeyim bulardan. Amma elimizde olğan şeyler aqqında laf etecek olsaq, ne bar ki bizim elimizde şimdi, siziñ tüşünceñizge köre? Nelerni qullana bilemiz ki, ya da ne yapmaq kerekmiz ki, yapmaymız? Ne bar şimdi bizim qolumızda, nelerni yapmaq mümkün? Gülsüm, qızım, o, 1001 türlü usul bar, 1001 türlü. Onıñ içün, ana, onı yap, bunı yap, öyle, bunı nemesi, bilmeyim, retsepti yoq. Ana, qolumızda olğan bütün şeylerin kim qoluna ne kele, onı yapmaq kerek. Mına, yapılacaq ve yapılğan şeyler aqqında laf etecek olsaq, siz bilesiz, 30 yıl evelsi bu samozahvatlar olğan edi, işğal Qırımda vatandaşlarımız evlerine qaytqanları vaqıt, o vaqıtlar da bizlerge keder etken ediler o akimiyet, uquq qorçalayıcı organları ve saire, ve qırımtatarlar özüniñ vatanında yaşamaq aqlarını böyle şekilde qullana ediler ve ayatqa, ömürge keçirmege keçire ediler. Siz 30 yıl evelsi bu samozahvatlar meselesini nasıl hatırlaysıñız? Gülsüm, o milletniñ taqdiri öyle. O bizge külüp baqqan kimse yoq. Ana onıñ içün men aytqanım kibi, onıñ retsepti yoq degende, Kim qolundan ne kele, o onı yapa. Ana, bu er kesniñ şahsiy işi, amma bizim milletin, mına bu ayrı şahıslardan, ayrı erbaplardan, er kesden, milletimiz doğma öyle, küreşke alışqan, küreş içine pişken millet. Onıñ içün bizim areketin bütün küçü, mencasına biz bütün yapqan işimizin Silâsız yapıla. Ana o tarafı bar. Ana bularnıñ bu dünyada böyle areket yoq. Ana bizim halqın taqatı, küçü onda. Biz bütün ne vaqıt olsa, nasıl zaman olsa olsun, er kesnen ana. Qanunı biz bir erte basıp keçmeyik. O qanun bizge çalışsın dep talap eteyik. Bizim aq-uquqlarımıznı tiklesin, milletimizni tiklesin, devletçilikni tiklesin. Ne aqqımız yoqmı buña? Ana bu talap o bir kün kün tertibinden tüşmey. Çoq sağ oluñız. Bizim nesil, biz cenkten evel olğan nesil, soñu cenkten soñ doğğan nesil, ana şimdi yañı yañı nesil, mına siziñ nesil, episiniñ yürekleri yana. Ana o baladan balağa keçe, bir-birini, bir-birini devam eteler. Ana bu bugün ösip çıqqan yaşlarımız, mına siziñ kibi gençlerimiz, ana bizim bütün ümütimiz, işançımız olar. Ve Allağa şükür, dua etemiz, o bizim nesil çette turğan nesil degil, ve bu şeylerge bile ağzını açıp oturğan soyu da degil. Er kes yapmağa tırışa. Nasıl nemede olsa olsun, seviyede olsa olsun. Ana o, o bizim taqatımız, qızım. Çoq sağ oluñız, Arsen ağa, biz ile bağlanğanıñız içün. Arsen Alçikov, milliy areket veteranı, biz ile canlı bağda edi. Büyükten-büyük teşekkürler sizge. 30 yıl evelsi bu samozahvatlar başladı, İlmi ağa. Siz nasıl hatırlaysız bu künlerni? Men bu samozahvatlarnı tüşünip tapqan adamlardan birim. Bilem. Ondan bir yıl, bir buçuq yıl evel öyle fikir kele edi bizge, Qırımğa qaytıp başladıq. Sovet Birligi dağılacaqqa yaqın yıllarda başlandı bu avdet. Qırımtatarları Qırımda çoqlaşqanından sebep fiyatlar köterilip başladı, Üzbekistanda ise tüşüp başladı. Üzbekistanda satqan evge Qırımda ev almağa imkân yoq edi. O vaqıtte organizovannıy pereseleniye degen şey daa yoq. O asıl olmadı ya. O tek sözde olğan laf. Demek, yerleşmege imkân tapamay ediler insanlar ve aqılımızğa keldi topraqlarını basıp almağa. Ele vaziyet qoydıq devletniñ aldına, mecbur oldılar bir qaç yıldan soñ resmiyleştirmege ve bunıñ neticesinde 45 biñ qoranta Qırımğa köçti. 300 dane yañı mikrorayon ya da qasabalar peyda oldı. Mesta kompaktnogo projivaniya deyler şimdi. Ele hatırlayım işte. Kerçekten halqımızın cesur bir areketi ayırdı alğanda ele bir areket dep sayam men onı ve onıñ neticesinde 300 biñge yaqın insanlar Qırımğa avdet olıp oldılar. Mına o vaqıtları hatırlaymız, e, biz silâsız küreş dep aytamız da, lâkin buna baqmadan ve bunen beraberlikte qırımtatar milliy areketimizde böyle radikal areketler de yapılğan edi, özüniñ vatanında yaşamaq aqqına saip olmaq içün. Ve siz bunı yaptıñız, bir çoq diger milliy areket iştirakçilerimiz andaki kederlerge ve Ukraina uquq qorçalayıcı organlarınıñ bizge keder etkenlerine baqmadan bu yapılğan faaliyetler bar edi. Bugün böyle Bugün böyle açıq kederler olmasa bile, bizlerge er kes destek ete, hususan 2014 senesinden soñ bizlerge er kes destek ete, bazı prezident, bir prezident atta men özüm qırımtatarım dep aytqan edi, bizim meselemizni er kes añlağanını köstere ve saire. İç kimse bizge aytmay, mına siziñ vatanıñızda belgilenüv aqqıñıznı bermeycekmiz dep, faqat kene de amelde Bu areketler ne içündir yapılmay? Belki de 30 yıl evelsi yapılğan tecrübeni bugünge künlerge keçirmek vaqtı keldi, nasıl tüşünesiz? Bu vaqıt iç bir vaqıt ketmedi. Areket, Arsen ağa aytqanı kibi, azır retseptleri yoq. Biz o vaqıtte onı tüşünip taptıq, amma onı başqa tarafı da bar. Pogromlar oldı qaç tane yerde. Ne qadar biz toplandıq, büyükten-büyük mitingler yapıp, Yuqarı Şuranıñ binasını bu pencerelerini urıp, çoq areketler ola edi. Aman-aman zapt etken, Qarşılıq. zapt et, zapt ettiniz. İnsanlar apske tüşe edi. Qaç insan dumpuslengen edi, qaçırılğan edi belli olmağan yerlerde. O vaqıtte de ele açıqtan-açıq er şeyni yapmaq ruhseti yoq edi. O vaqıtte de episi yasaq edi, amma böyle çareler taptıq. Şimdi de, inşallah, bir çareler taparıq. Amma ne olacaq, nasıl olacaq ve ne vaqıt başlanacaq da, ne vaqıt bitecek, neden bitecek, nasıl neticelerini körecemiz, men aytıp olamam. Ya siz şahsen İlmi Umerov olaraq, bir vaqıtları 30 yıl evelsi bu kibi teşebbüste bulunğan insan olaraq, şimdi angi bir teşebbüste bulunır ediñiz, eger böyle imkân olsa? Ne yapmaq kerek sizce şimdi? Şimdi Kiyevde yaşap, ne yapa bilemiz? Kiyevdeki devletniñ yolbaşçılarınen çalışmaq borclumız ve anav sözden işke keçmegen şeylerin, şimdi aytıp keçken, sen aytıp keçken şeylerin amelge keçirmege tırışmaq borclumız. Çünki Ukrainanıñ pozitsiyasından pek bağlı dünyanıñ pozitsiyası. Bizim desteklegen milletler ya da devletlerniñ pozitsiyası Ukrainanıñ pozitsiyasınen bağlı. Tek bizim pozitsiyamıznen degil. Biz devletni mecbur etmek kerekmiz. Devlet de dış işlerinde, areketlerinde bu meseleni unutmamaq borclu. Soñ dünya strukturaları Ukrainanı desteklep, Rusiyağa basqısını kerçekten de küçleştirseler, bekim neticesini körerik. Amma şimdi Rusiye qabul ete ele qanunlar, Rusiyanıñ qanunları mirovoy qanunlardan Üstün. Yüksek. Biz onı boysun olarğa köre. Ana bu şeyni amelge keçirtmemek borclu dünya strukturaları. OON, OBSE, bilmem, YES, PARE, küçlü devletler. Olarnıñ üstünde pek qıyın vazife tura. Amma o vazifeni Ukraina qozğap turmasa, o vazifeni olar bir vaqıtte becermezler, yapmazlar, unutarlar, başqa problemalar çoq dep artqa çekerler ve qala bererik ketken trenden artta. Ki, biz köremiz, zaten olar sanktsiyalarnı Rusiyege qarşı devam ettire, amma kene de bir taraftan devam Kerek ettire. neticeni körmeymiz. Belki de yeterli olmağanı içün, ya da belki de bu mesele uzun müddetke sozulğan, sanktsion rejim uzun müddetke sozulacaq bir şey olğanı içün. Olarnen qonuşsañ, siyasetçilernen, bu yüksek strukturalarda çalışqan siyasetçilernen qonuşqanda, olar er vaqıt sebep tapalar, ne aytmağa. Bizim maqsadımız bu sebeplerin azlaştırmağa ve sanktsiyaların küçlendirmege. Kerçekten de Rusiye balabandan balaban, eñ balaban dünyada devlet, oña ele qolay sanktsiyalarnen netice almaq qolay olmaz. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa, studiyamızğa kelgeniñiz içün. Amma er alda men böyle güzel müsbet bir noqtada bitirmege ister edim yayınımı. Er alda mına siz de kördiñiz Putinniñ intervyüsını soñ bergen ve bu imperialistik böyle ğayelerini de diñlediñiz. Amma eger tarihqa baqacaq olsaq, er bir imparatorlıq eñinde-soñunda tüşe. Ve şimdiki tarih, menimce, pek böyle tez keçe, degilmi? Şimdi öyle zaman. Başta 300 yıl keçken şeyler şimdi on yılda keçe. Onıñ içün bu çoqqa sürmez, ille neticelerini körerik. Amma bir qaç künden, 26 iyün künü, bayram dayın bekleymiz biz onı, Qırımtatar milliy bayrağı künü. Men ister edim bütün semetdeşlerime aytmağa. İştirak etiñ çaresine köre, kim Qırımda yaşay, kim Qırımdan tışta yaşay, kim qaysı regionda yaşay, malümatlarını qıdırıñ da, Sağ oluñız. olğan merasimlerde iştirak etiñ. Kiyevde, misal içün, siz vaqtı aqqında bir şey ayttıñız. Men cevap Beş berip saniye, yetiştiramadım. Refat ağa qoşuldı. Saat 6-ğa 6-da. Hı. Hreşçatikniñ soñunda Bessarabskiy rınok yanında toplanacağımız. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Bağışlarsız kesmek mecburiyetindem endi subetimizni, çünki zaman aşıqa yayınğa. Keliñiz seyir eteyik.